Lubuk Somor gek Meluing bawah. Nah. Itu, yang tu yang pucuknyo pulek. Ah, tige somor tekak. Tekak malam tadi kak kena ni api besok, ah. Kami makaknyo ni lagi. Somor. Nah, itu yang pucuk yang agak tipis asap, eh.